Okay, good morning. Good morning sa atong mga kabataan o ginikanan. Kumusta ang atong module? Ang atong subject ron, mathematics, module 5 na ta. Regrouping sets of numbers. So, quarter 1 lang gihapon kay umanaman ta 1 month na ta modular learning. So guys, kumusta na ang atong module? Just relax lang tano kay naman si mama o si papa mo guide na to nya kung online mo pwede ra mo open sa ako sa atong channel, Lee channel. I am always your teacher Lee. Magtudlo ninyo sa atong modular learning kay tungod sa atong panahon. So, mathematics subject ta, quarter 1, module 5, regrouping sets of numbers. Maura gihapon ni ang sulod sa atong module, ang mga party sa atong module, maura gihapon, unang party, hibalo ikini, sulayi, sublia, katuni, susiha, pagpauswag, hinumdumi, buhata kini, ebaluasyon, mga buluhaton, din mga tubag sa mga pangutana o pakisayra nato. So atong unahon ang hibalo ikini unsa dinhi nga bahin mahibaluan kung unsa ang kinahanglan nga matun-an sa module. Sulay kini ang katuyuan niini bahin sa buluhaton mao ang pagsusi sa imong naunang kahibalo mahitungod sa leksyon sa imong pagatun-an. Kung makuha nimo ang sakto nga tubag, pwede na nimo dili gamiton kini nga module. Sublia kini ang hamubo nga buluhaton ug paghisgot sa nauna nga kahibalo para matabangan ka nga makonek ang karon ug sa una nga leksyon. Kat-uni kini dinhi nga bahin ila ang bag-ong mga nga leksyon sa nakalain-lain nga pamaagi sama sa usa ka istorya, kanta balak pagpresentar sa problema, sitwasyon o mga buluhaton. Susiha kini dinhi nga parte tagaan kag hamubo nga panaghisgot sa leksyon ang katuyuan niini para matabangan masabtan ang bag-o nga konsepto o kahanas. Pagpauswag naglangkob kini sa mga buluhaton nga giniyahan o gawasnon pagbansay para mapalig-on ang imong pagsabot ug kahanas sa leksyon. Mahimo nimo nga tan-awon ang mga husto nga tubag diha sa buluhaton sa pagtan-aw sa tubag sa nahimutang sa susi sa hustong tubag nga naa sa katapusan na parte sa module. Hinumdumi kini naglangkob sa mga pangutana o sa pagbutang sa mga tubag diha sa gibutangan o blanko nga parte sa kapahayag para maproseso kung unsa ang natun-an nimo gikan sa leksyon. Buhata kini naglangkob sa mga buluhaton nga makatabang sa imo para mabalhin ang bag-ong kahibalo o kahanas sa tinuod nga sitwasyon o kamatuoran sa kinabuhi. Ebaluasyon kini sa usa ka buluhaton nga katuyuan masukod ang lebel sa kahibalo nga nakab-ot sa natun-an nga competency mga buluhaton. Dinhi nga bahin adunay ihatag nga dugang nga buluhaton para mapalambo ang imong kahibalo ug kahanas sa natun-ang leksyon. Tubag sa mga pangutana naglangkob kini sa insaktong tubag sa tanan ang nga mga buluhaton nga naa sa module. So ato nang unahon ang una nga party, hibalui kini mathematics ni module 5. Mathematics module 5 quarter 1. So regrouping sets of numbers. So magregrouping taron, magregroup. So hibalo ining module makat-on ka sa paggrupo sa mga numero gikan sa tinag-usa paingon sa tinag-10 ug tinag-10 paingon sa tinag-100 aron usab mahibalo ka sa tapok nga tinag-1, tinag-10 ug tinag-100. Pag human nimo ani nga module kinahanglan makahibalo ka sa paggrupo sa mga numero gikan sa tinag-usa paingon sa tinag-10 ug tinag-10 paingon sa tinag-100. Lesson 1.1 Regrouping sets of numbers.
Learning competency, regrouping sets of ones and to tens. Sulayi kini. Subaya ang imong nahibaw-an pinaagi sa aning buluhaton. Pila ka tinagsa ang naa sa hulagway. So pila man na si Chaka. Drawing. So atong ihapon usa 2 3 4 5 6 7. Pito sa number 1. Number 2, pila ka buok siyam. Number 3, pila ka arrow na pulo nya sa box na pulo. So pila tanan ihapon tanan 20, letter C. O napulo pod na usa ka arrow na pulo so tulo ka na pulo. So tulo ka na pulo 3 o 0 30, letter A. Pila ka tinag na pulo ang niya sa gihatag sa pundo sa tinag usa. Ano ka na din he? Tong ihapon be usa 2 3 4 5 6 7 8 siyam na pulo. Pila ka tinag na pulo? Na pulo. Upat. So letter B. Sublia kini. Subaya ang imong nahibaw-an base sa imong himuon karon nga pag-ihap sa mga numero gikan sa usa hangtod sa napulo. Mag-ihap ka karon gikan sa isa hangtod sa napulo. So atong ihapon usa 0 usa 2 3 4 5 6 7 8 siyam na pulo o pulo. So na siya napulo. Kinarita sa kat-uni kini. Ang pulo o napulo ka tinag-usa mahimong usa ka tapok sa tinag napulo. So tapokon ang napulo mao na gitapok na siya. So usa ka napulo o usa tinagpulo na ngan ana kana pod og napulo. Gani ang usa ka box ang sulod tinagpulo. Insingan tinagpulo. Ang kawhaan o 20 ka tinag-usa mahimong duha ka tapok. So duha ka tinag na pulo ang 20. So kung katluan, kung tulo na ka tinag na pulo, napulo, no? Napulo. So pila ka tinag na pulo? Tulo. So ang tulo katapok na siya kahit napulo managsod. So tulo katinag napulo. Kung 40 hisgutan, pila man ka napulo ang 40. So upat na siya katinag napulo. Kung 50 na naman eh. Nata. So kung pila ka tinag na pulo ang 40, so upat. Kung 50, 5. Ayan na no. Sa piha kini karon atong subayon kung unsaon paggrupo ang tinag-usa paingon sa tinag na pulo. Ang paggrupo sa tinag-usa paingon sa tinag na pulo mo ang pagtapok sa tinag-usa ug mahimong napulo. So kay napulo man natapokon na siya. So tinag na pulo na. Dugang idea aron ka makat-on igrupo ang tinag-usa paingon sa tinag na pulo. Kini tinag-usa mahimong usbon o i-group ngadto sa tinag na pulo. So grupohon nimo. So kana siya imong i-box ang kada box na pulo ang sulod. So pareho na napulo. So tulo ka tinag na pulo. So gigrupo-grupo kada box na pulo ang sulod mo na gitawag og tinag pulo. So baya ang ikining mosunod regrouping of sets of ones into tens. Kung ang tapok tinag-usa milapas na sakto sa tinag na pulo, grupo kini na
una sa tinag na pulo. So unahon maggrupo sa unahon nimo grupo na pulo kada usa ka grupo na pulo ang sulod. So mao nay tinag na pulo. Kini usa ka tinag na pulo. Ang tinag sa 5. Kana grupohon na nimo. So na grupohon. Ang kada grupo na pulo ang sulod. So tinag pulo. Kana so grupo na siya o duha ka tinag na pulo. Kana pod na grupo na diha. Kun ana nagporma no pat ana. Unsay nahitabo sa mga tinag-usa na nga nakaabot sa gihapon og napulo o kung igrupo usab ang 34 ka tinag-usa ngadto sa tinagpulo unsay mahitabo. So ina grupohon na siya. So kanang 34 pila ka tinag na pulo imong mahimo sa duha tulo kay napulo ang sulod, napulo nya naay bungkig nga upat o tinagsa. Pagpauswag grupuha ang tinag-usa paingon sa tinag na pulo. Lingini kini sulod sa kahon, lingini ang letra sa saktong tubag. So atong grupohon na siya. So ini grupo tinag na pulo ang sulod sa usa ka grupo na pulo. Usa, duha, tulo, 5, 6, 7, 8, 9 na pulo. Diba? Na pulo. Check. So usa ka tinag na pulo o pila ka tinag sa upat. So letter B. Ninhi ato ning grupohon o pila ka tinag na pulo no. Atong grupohon ay pila ka ni katinag na pulo. Sa duha, tulo, upat, 5, 6, 7, 8, 9 na pulo. Na pulo. So tulo ka tinag na pulo nya 8 ka tinagsa. So letter A. Number 3. So napulo man no kini napulo. Tong linginan ning napulo nya kana sad napulo. So duha ka tinag napulo excuse me ug upat ka tinag sa letter C. Tanod gamita sa number 4 and 5 and 10 tinag na pulo ug once ang tinag-usa. Ila man ni kini napulo usa ka tinag na pulo 1/10 of 2 ones. Letter A. Excuse me. Kini kalima. Excuse me mga bata. Utoy naman ko. Oy. Kalima. Excuse me. Hindi, tinag na pulo. Magrupo ta pilay magrupo na to. Kini na pulo maning. Napulo. Duha. Na tinag sa tulo upat. So letter C. Excuse me. Ay, sorry. Sorry mga bata kay giubo nagsud si teacher. Hinumdumi kini ang paggrupo sa tinag-usa paingon sa tinagpulo mao ang pagtapok sa mga butang. Usa kini sa mga pamaagi aron malanlain nato ang grupo sa mga numero base sa iyang place value. To nga na no. So ato ng grupo so na may sa diri gisundog ra niya duha na katinag na pulo niya ay tinag sa so 2 10s and 4 ones. Buhata kini excuse me.
Grupuha ang tinag-usaw. Paingon sa tinag na pulo. Lingini ang tagletra. So, nga na. 1/10 usara. Usara ka tinag na pulo. Kani, pila ka tinag na pulo? Tulo. 3/10 na tulo man ka grupo niya. Na pulo ang sulod. Pila ka tinag na pulo? Duha. Kay duha ka grupo. 20 ka tinag sa. So, 2/10. Pila ka tinag na pulo ang nasa pundok? Tulo. Na pulo ang kada sulod. So, 3/10. Pila ka tinag na pulo ang nasa pundok? Na pulo. Pangitatag na pulo ha. Na pulo. May tulinginan. Na pulo. So, tulo. 3/10. Tulo ka pundok. Kada pundok na pulo ang sulod. Evaluasyon. Uspa ang paggrupo sa butang gikan sa tinag-usa ngadto sa tinag na pulo. Butangan dayon nahimog sakto nga numero sa badlist base sa imong pag-regroup sa butang nga tinag na pulo. May atong grupohon siya. Pila man na siya ka grupo. Kada sulod ana na pulo man. So 3/10. Ana siya ato na sa ning grupohon be. Na pulo gyud sulod ha kada grupo. O duha ra. Ka grupo na pulo be wa sa duha tulo 4 5 6 7 8 9 10 na pulo. Sa duha tulo 4 5 6 7 8 9 na pulo. Na pulo duha ka lingin. So 2/10 kan tulo pila ka na pulo ni? Usa, duha, tulo. Upat, lima, unom. Letter A. Kini. Pila marikanaw na pulo. Napulo na kabuok. Napulo puri kabuok. So 2/10. Yapa di ay 3. Ayan, tumalikon ka na napulo. Ada ay 5. So, tulo dire 3/10 and 5 ones. No, din pilay bungkig napulo ag sulod no. Napulo derag napulo nya ini napulo napulo pilay wa tulo 3 ones na ay supra. Balik ko na to be. Kini sa kagrupo man ni. Kini napulo. Napulo na. Napulo po na. Okay, wa may labot. Okay, ring duha. Tulo diha. Mga buluhaton, pilia og lingini kung sakto sayop ang paggrupo sa tinag-usa paingon sa tinag na pulo. Sakto number 1. Number 2.
Sayop number 2. Pwede pa na siya no. Pwede pa na siya. Napulo pa na siya. Sayop na din sayop. Din sakto. Dire sayop. Din sakto. Okay, number 4. Number 4 napulo niya na may upat. Sayop. Napulo. Napulo. Tulura. Tulura diha sayop. Okay, ngarita sa lesson 1.2 regrouping sets of numbers gihapon. Learning competency, regroup sets of tens into sets of hundreds. So hundreds na ta, dili na puta sa tinag na pulo. Ginatos na sad ni atong hisgutan. 1.2 na ta. Regrouping of sets of numbers into sets of hundreds, tens, into hundreds. Subayang imong nahibaw-an pinaagi aning buluhaton karon pila ka tinag na pulo ang naa sa ulagway. Lingini ang letra nga adunay sakto nga tubag. Sige. Pila kuno ni katinag na pulo? B. Pila ni katinag na pulo? Pila man ni kabuok? Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ang sulod. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7. Siyam na pulo. So napulo tanan. So 70 katinag na pulo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pila katinag na pulo nga naa sa hulagway? 7 katinag na pulo. Kini pila man ni katinag na pulo? Betong ihapon ni usa ka grupo na pulo bay sulod. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Napulo. Ipon na to pila ni tanan. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So napulo katinag na pulo. Number 3, pila ka gatos ang anaa sa hulagway? So ihapon ni napulo man ning sulod no. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So napulo ka napulo. Napulo 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, usa ka gatos. So pila ka gatos ang nasa hulagway? Usara man ka gatos tanan. So pila ka gatos man? Pila ka napulo ka napulo. Pila ka gatos? Usa lang ka gatos. Ginatos naman pud sa atong mathematics module 5 1.2. Sa 1.1 katong tinagpulo, tinagatos na sa diri sa 1.2. Sunod ka upat. Pila ka gatos? Usa lang, letter
A. Sunod. Ano isod? Napulo. Ano isod? Napulo na eh. Napulo. Lani ka na eh. Napulo. Duha ka gatos. Pinda, duha ka gatos. Pila ka gatos ang ani gihatag sa pundok? Usa ka? Ano? Letter A. Sublia kini, subayang imong nahibaw-an, mag-ihap gikan sa napulo hangtod sa siyam ka napulo. Subayang imong nahibaw-an, mag-ihap gikan sa napulo hangtod sa siyam ka napulo. So napulo, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, usa ka gatos. Pundok sa tinagatos. Ang tinagatos nga paggrupo sa mga butang gamiton kung miabot sa napulo katinag napulo ang mga butang sa maniining tinagatos naman lang kita sa 1.2. Tinagatos man na siya. Napulo ka tinagpulo isa ka gatos. 20 ka tinag napulo duha ka ginatos. 30 ka tinag napulo tulo ka gatos. Tulo ka ginatos. Ug upat ka tinag upat ka gatos. Upat ka tinagatos. Nga. Karon subayon kung saan paggrupo sa tinag paingon sa ginatos. Ang paggrupo sa tinag napulo paingon sa tinagatos mao ang pagtapok sa tinag napulo nga mahimong tinagatos. Kung dili nakaab tinag napulo mahimong pundok ang tinagatos kini ihapon sa tinag napulo tens ug dili kaabot og tinag pulo kini ihapon sa tinag usa. So sa kagatos og napulo. So sa kagatos og napulo na. Excuse me. Ay, excuse me kaayo jud. Ang giubog yun ko. Duha ka ginatos og pila ka napulo, 5 ka tinag napulo. Yan na. Saan naman to? Nawala man. Tara. Grupuha pag-usab ang mga butang gamit ani tinagatos anre sa tinag napulo lingini ang letra nga adunay saktong tubag. So duha ka ginatos og 5 ka tinag napulo. So letter A. Number 2, 5 ka ginatos og na 4 ka tinag
na pulo. 5 hundreds and 4 tens. Kini duha ka hundreds, 2 hundreds and 7 tens. 7 tens sa duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Pito ka tinagpulo. So duha o 207 tens. Kini upat ka ginatos o 8 ka tinag na pulo. 408 tens. Kini pila man ni ka ginatos itong ihapon usa ra siguro, usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam na pulo. Na pulo. So usa ka ginatos og 5 ka tinag na pulo. Letter C. Hinumdumi kini ang paggrupo sa tinag na pulo paingon sa tinagatos mao ang pagtapok sa mga butang. Sa kini nga pamaagi aron madali nimong pag-ihap sa mga butang pinaagi sa pagpundok-pundok og tinag na pulo ug tinag gatos. So kini pila man ni kada pundok na pulo sa atong ihapon na pulo, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Ano balikon? Asar ba to? Itong balikon mga bata. Napulo atong balikon. Napulo, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 og usa ka gatos. So usa ka gatos ang atong pagpundok. Ano ginabot man og 1,000. Usa ka gatos ingana ra, usa ka gatos. Buhata kini sulayin ni base sa imong natun-an. Pagpakita o pag-ihap nga tinag na pulo paingon sa usa ka gatos. Grupuhang tinag na pulo paingon sa tinagatos. Lingini ang letra nga adunay sakto nga tubag. So tulo ka gatos og 6 ka tinagpulo. Letter B. Number 2. Tulo ka gatos og 3 ka tinagpulo. Kini tulo, 4 ka gatos. Dapay ka upat. 4 ka gatos, 402 tens. Kini tulo ka gatos, 302 tens. 205 tens. Evaluasyon, buhata kini base sa imong nasabtan sa pag-usab sa grupo sa tinagpulo paingon sa tinagatos. Ipuno ang hustong numero nga nawala sa paggrupo sa tinag na pulo paingon sa tinagatos. Lingini ang letra nga adunay saktong tubag. So kana pila ka gatos? Tulo. Kay gatos na kini gatos. Kini gatos. Tulo ka gatos. Kini napulo man ni. Napulo. Tulo ka 300s, then 3 tens, then 5 ones. So ato pangitaon. 303 tens. So letter B ba? 3 tens, 500s, 500s ba? 300s, letter A. Kini 100s and 2 tens. So sunod, number 2, 600s and 2 tens and 4 ones. Ini 400s, 4 tens, and balik ko na to kay na-scan.
Sara man to. Scan pa ta. Scan pa ta. Sara man to. Nara. Kini 400s, 4 tens, and 8 ones. So 400s, letter A. Kini 100s, 5 tens, and 3 ones. So 100s, letter B. Mga buluhaton, adunay dugang buluhaton base sa imong nahibal-an sa paggrupo sa tinagsa, paingon sa tinag na pulo, tinag na pulo paingon sa tinagatos. Lingini ang sakto sayo pagkagrupo sa tinag-usa, paingon sa tinag na pulo, tinag na pulo paingon sa tinagatos. Okay, nga rin nata sa mga buluhaton sa 1.2 module 5, regrouping of tens and 200s. So tinagatos abot na tag tinagatos. Nga rin nata sa evaluasyon. Buhatag kini base sa imong nasabtan sa pag-usab sa grupo sa tinag na pulo paingon sa tinagatos. Ipuno ang gustong numero nga nawala sa paggrupo sa tinag na pulo paingon sa tinagatos. Lingini ang letra sa adunay saktong tubag. So kini anatangari mga buluhaton na tano ad sakto o sayop. Sakto ba nig sayop? 400s and 8 tens and 3 ones. Sakto kaayo kay na 400 sa 2, 3, 4 sa 2, 3, 4. Then ang iyang tens sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ang iyang ones 3. So sakto. Number 2, 500s, 4 tens, and 3 tens. Uy, sayop na dapat ni. So, sayop. Number 3, 300s. Bipila ka hundreds, then 2 tens, then 8 ones. Be, 300s, then 2 tens, then 8 ones. Sakto. Sakto. Number 3, 300s. 300s ba? 2 lang. Then 2 tens. 2 tens nga 5 man na. Then 8 ones. O di ra ba na 8? Pwede pa ni siya magrupo 9 na siya. So wrong. Sayop. Yeah, sayop. Sayop. Number 5. Atong chikon. 5 200s, 5 tens, and 0 ones. Very good. Sakto kaayo sa number 5. Okay, thanks for viewing. Mauto atong 1.2 module 5. So, ang atong module 5, 1.1 and 1.2. Thanks for viewing. Regrouping na to siya. Ones into tens, then tens and 200. So, hoping nga nakasabot ang atong mga learners. Thank you for viewing. Don't forget to like and subscribe the channel.